D'Aktioun als Zil huet engersäits ze sensibiliséieren, andeems sech d'Leit dobausse mat verschiddenen Themen ausernanersetzen, mee anerersäits geet et och dorëms, d'Leit och bëssen ze entertainen, bëssen ze stimuléieren, andeems se sech mat verschiddenen Themen ausernanersetzen. An awer och geet et drëms, d'Leit à distance méi no beieneen ze bréngen. Jiddereen ass opgeruff, vu kleng bis grouss, ob Awunner vun der Gemeng Mamer oder och net, fir aktiv un eisem Challenge matzemaachen. Jiddereen huet d'Méiglechkeet a verschiddene Formen, mat Forme mengen ech zum Beispill Musek, Konscht, Poesie, e kuerze Videoclip, e kuerzen Text, hir Iddien a Perspektiven zu verschiddenen Themen anzereechen. Do hu mer 4 verschidden Themen. An der éischter Woch ass d'Thema Solidaritéit, an der zweeter Woch hu mer d'Thema Inclusioun, an der drëtter Woch ass d'Thema Gläichberechtegung an an der véierter Woch ass d'Thema Meng Gemeng. Jidderee kann dat eraschécken. Déi 3 beschte Kandidaturen, déi gi vun enger Jury ausgesicht, online op eise Plattforme gestallt an da kënnen d'Leit ofstëmme fir hire Favorit. De Gewënner kritt dann och e flotte Präis. Fir all weider Info kënnt der natierlech op eisem Site www.mamer.lu kucken oder awer och op eisem Facebook Gemeng Mamer. Dofir ofschléissend fir mech, Bleift doheem, komm aus dir eraus a maach mat bei eiser Aktioun.